Etu room toh 2 lakhs ase. Toh facility yate ki ki rakhi na ase. 2 lakhs te apni AC khan, bed, single bed ase etu. Apni sabo paribo. Yate bi calling la facility di kena ase. Aro Godrej yate bi rakhi na ase. Yate apni aro TV khan la facility rakhi na ase. Aro yate para bhal view ekta sabo koile toh, yate para bhal pura dur para bohi kena. Dimapur town laga view khan toh etu National Highway dikhi ase na, highway la location karne apni khan ke dikhai di ase. Thik highway osor te ase, highway para apni khan bitor te turn kuribo. Dimapur town para ase koile toh thik apni yate left side te gushibo. Aro Chumu para etu khan para ahi ase koile, Chumu Kohima etu khan para ase koile thik right side te ase de etu. Royal Guest House dangor kurina upor te board apni khan sabo pari ase. Etu ekta ase. Hello, Dimapur family member. Kenika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi aru apni khan karne osor te Valentine's Day ahi ase, aru apni bhal ekta guest house bisari ase koile toh moi kote apni khan Dimapur te guest house bhal ase koile toh ekta ase Royal Guest House. Yate apni khan sabo paribo Royal Guest House. Etu area toh kote ase koile toh apni khan ke moi share kuribo aji la etu la address aru room khan dikhai dibo. Chalo, poila first of all apni khan ke address toh koi dibo, apni khan ke dikhai dibo, ahibi ekbar. First of all, etu area toh Naharbari te ase. Naharbari apni thik noponcha age te etu Royal Guest House toh yate ase. First of all, apni khan ke address koi dibo, Dimapur Hospital ja la rasta ase etu, apni khan sabo pari ase. Aru yate East Dimapur Ao Baptista Church la ja la rasta bi etu phale ase. Dimapur town para ase koile toh yate para apni khan ahibo paribo. Aru apni khan Chumu side para ahi ase koile, Chumu la rasta phale toh yate para Chumu para yate para ahibo paribo. Chumu la rasta yate ase. Yate para Chumu para ahi ase, Chumu Kohima etu khan para ahi ase koile toh apni khan dikhabo paribo ekbar. Etu sabo paribo apni khan Royal Guest House likhi na ase. Moi apni khan ke dikhabo one by one, apni khan ke ekbar dikhai jabo. Ahibi. Etu ase Royal Guest House. Thik etu middle te, etu guest house toh etu bitor te ase. Aru yate apni khan sabo paribo, parking karne bishi rakhi na, space toh bishi bhal ase parking karne. Apni sabo, etu reception ase. Etu sabo paribo apni, Royal Guest House reception yate ase. Aru phone number khan yate mention kurina ase na, apni khan ahi kena yate visit kuribo paribo. Room khan apni khan kene ki price ase, details apni khan logote aji share kuribole ase. Skip nokurina sai diba. Moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kuri dibi. Chalo, aji moi room khan apni khan ke dikhai dibo, show kuri dibo, kiman ki price ase, room laga rent la price, aru room khan kenika tahan maintenance kurina ase, etu bi details apni khan ke etu video te dikhabole ase. Chalo, let's go. Etu ase reception la office toh. Toh yate apni khan yate aha piche te apni khan tahan logote kotha kuribo paribo. Kene ki price ase, details apni khan ke moi bitor te jai kena room khan dikhai dibo, price khan mention kuri dibo. Apni end tak sabi video toh. Reception te aha piche te tahan la maintenance khan sai sabi. Iman bhal kuri dikhi ase apni khan. Toh chalo, let's go, upor te jai kena sai sabo. Toh sabi, moikhan room, apni khan ke room dikhai dibo, tahan la ekdam sapha para rakhi kena ase, maintenance bishi bhal ase, tahan la facility bi bhal ase, clean ase, alag hotel khan para toh bishi bhal ase nishina moi bhabna toh excited ase sabole ekbar, moi bi dikhai dibo. 2 lakhs ase, toh facility yate ki ki rakhi kena ase, 2 lakhs te apni AC khan, bed, single bed ase etu, apni khan sabo paribo. Yate bi calling la facility di kena ase, aru Godrej yate bi rakhi na ase, yate apni aru TV khan la facility rakhi na ase, aru yate para bhal view ekta sabo koile toh, yate para bhal pura dur para bohi kena Dimapur la view toh sabo paribo. Dikhi ase, etu ekta ase facility, etu relax ase. Etu la price rakhi na ase only, believe nokuribo, 1500 para aji starting price ase yate laga. Toh apni khan ke dikhabo one by one, 1500 para 2 lakhs ase etu room toh. Toh 1500 para etu AC, TV, Godrej saman rakhibo karne pura facility yate ase, sabo pari ase. Moi aru room khan apni khan ke dikhai dibo. Yate aru ekta ase, etu sabi. Etu para pura bed khan eman bhal ase, facility maintenance clean to clean ase ekdom. Tahan facility bishi bhal ase, AC, etu bi AC ase, with AC ase, with AC 1500 para apni khan starting price ase. Aru Royal Guest House te ketia bi apni khan aise koile, yate area najane koile to moi apni khan ke aru repeat kuri dibo. Etu sabi. View toh etu para sabo paribo. Etu la address apni khan thik Naharbari noponcha age te, Naharbari highway logote ase de. Etu sabo pari ase, highway logote ase. Moi apni khan ke dikhai dia ase, apni khan ke sai lebi. Etu ase deluxe laga room laga facility. Yate bi latrine bathroom attach ase, toilet khan pura attach ase, bed logote attach ase yate. Ekta ase, apni khan ke dikhai dibo, platinum room ase etu, platinum. To platinum te facility apni khan ki ki pai ase sabi. Yate sabi, pura sofa khan eman bhal para maintenance clean ase, alag moi alag khan guest house te jaise, hoile bi enika thaka nai. Etu tu bishi alag ase, yate facility te tu sabi, apni khan sofa khan bohibole aru yate bhal ekta fridge bi rakhi kena ase, apni khan sabo paribo, nijor use kuribo paribo. Aru yate bar karne apni khan dikhai dibi ekbar. Etu sabi, eman bhal table khan maintenance khan ekdam bhal rakhi kena ase. Ekta khushi pa laga manu ahi kena guest house te, Royal Guest House koise koile toh huni bole toh ekdam royal nishina ase kobo gole toh. Apni khan ke etu room, etu platinum room ase de. Etu platinum room, tate aru bed khan moi dikhai dibo apni khan ke. Etu ekta ase first room, aru second yate ase. Toilet khan sabi, ekdam clean ase. Yate ekta ase, ha, etu bed logote attach ase. Aru yate etu sabi, bed ekta ase yate. Bed ekta rakhise, moikhan buhi kena ekdam aram para nijor feel kuribo pare. Etya Valentine's time ahi ase, Valentine's Day te toh ki kena manu ki kuribo, excited thakibo, bhal ekta guest house bisari ase koile, friends khan logote buhi kena berabo koile, aru apni khan bahar bahar para ahi kena rukhibole mon ase koile, etu ekta guest house best ase. Aru yate sabi, apni dikhai dibi, etu sabi, apni khan nijor personal rakhibo karne yate Godrej ekta bhal rakhi kena ase, AC aru TV khan yate sabo paro, AC bi facility, TV bi rakhi kena ase. Aram para buhi kena ghumai kena TV sabo paribo, enjoy kuribo paribo life, nijor laga time spend kuribo mon thaki ase, time spend bi kuribo paribo. So, etu laga price toh apni khan ke moi koi dibo, 3500, etu pura room laga price ase. Ha, etu apni khan rent lobo bhabna kuri ase guest house laga, toh 3500 etu laga price rakhi kena ase, etu laga platinum ase etu. Aru yate platinum te aru ekta facility ki ase koile toh, apni khan kitchen khan use kuribo koile toh kitchen khan laga alag price ase. Kenika ase koile toh, sabi, apni use nokuribo koile toh, etu sabi, nijor banai kena khabole mon ase, apni khan nijor banai kena khabole mon ase, nijor banai kena khabo paribo yate ahi kena. Aru upor te cafe bi ase, cafe bi ami apni khan logote share kuribo. Toh yate nijor banai kena khabo paro, mon jai ase koile nijor banai kena khabo. Etu laga charges toh extra thakibo. Kenika ase koile toh 3500 pura including etu la, matlab khali etu la price ase, room rent laga price ase. Aru etu include kurise koile toh 500 rupees extra ase. Etu karne 500 rupees extra apni khan ke pay kuribo lagibo. Total hoi jabo 4000 etu la price. Sabi, iman dangor ekta hall room nishina pa ase, bar pa ase, etu bar nishina ekta banai kena ase, apni nijor enjoy kuribo paribo. Yate table khan bishi bhal para lagai kena ase, dikhai dibi ekbar, sabi. Iman design kurina bhal banai kena ase, facilities ekdom bhal banai kena ase tahan. Ekdom maintenance tu bishi bhal ase, clean ase ekdom. Etu room tu kobo gole luxury room para bi best ase. Moi tu ekdom bishi bhal lagise, apni khan ekbar visit kuribi. Etu te area tu apni khan ke moi koi dise, thik Naharbari noponchibo etu age te. Etia moi khan apni khan ke aru ekta room dikhabo, bishi bhal ase. Chalo. Ekta ase gold, etu ase gold ase, etu platinum thakise, etu gold ase. To etu room tu gold room ase, to kenika ase sabi. Etu bi blue color laga sofa ekdom bhal bohi kena apni khan rest kuribo paribo. Moi dikhai dibo ekbar, ahibi osor te. To sabi, ekdom bhal ase, maintenance dikhai dibi ekbar. Aru apni khan karne etu menu khan ki ki lagi koile kha la sob facility yate price khan tahan mention kurina ase yate. Sabo paro, room laga pura details likhina ase. Etu la price kiman rakhise etu bi kobo. Aru yate sabi, bhal ekta fridge, choto ekta fridge bi rakhina ase. Apni khan nijor ahi kena yate fridge ekta use kuribo paribo, nijor personal use kuribo paribo. Aru yate ekta toilet room ekta yate ase. room logote attach ase kobo gole to yate. Aru same yate bi TV, fridge khan to ekdom bhal maintenance kuri na ase. Yate bi ekta choto sofa rakhi na ase tahan. Aru yate Godrej nijor. Aru eni gorom pani khan khabo karne to yate cha khan apni khan use kuribo gole to tate bi pani la facility bi tahan rakhi na ase. Aru yate call, phone kuri na order kuribo gole calling laga bi facility tahan rakhi na ase. Apni bar bar niche jai kena aru up te ahibo, etu khan nohoi. Yate para nijor apni khan order kuribo paribo. To etu sofa bi ekta sabo paribo, towel khan ekdom facility ekdom bhal rakhi na ase. Etu Dunlop bi bishi bhal ase, loi kena aram para etu ghumabo gole ghumabo paribo. Etu la feel laga to alag he feel kuribo paribo de apni khan to. Yate ahi kena alag feel kuribo paribo. Ahibi ekbar visit kuribi Royal Guest House. To enika ekta bhal room lage koile to yate sob everything facility ase apni khan. Kha la, cafe ase, upor te bi cafe ase. Etu la room la price rakhi na ase tahan 3000, etu la price rakhi na ase etu room laga. Yate 3000 bitor te apni khan bed pai ase, AC pai ase, TV laga facility pai ase, Godrej yate rakhi bole price pai ase, calling laga facility bi pai ase, with aru yate fridge laga facility pai ase, room bi attach ase, aru yate bohibo karne ekdom bhal ekta facility rakhi na ase yate. Etu ekta ase, etu gold ase, etu platinum thakise. Chalo, let's go, next to dikhai dibo. Etu ekta ase, etu ase silver. Silver te apni khan facility ki ase koile to apni ekbar sabi, room to poila sai libi, ekdom bhal ekta ase facility, ekdom bohi kena ekdom nijor na luxury feel kuribo paribo yate bohi kena. Kile eku disturb khan eku nai, ekdom bahar laga. Aru yate para apni khan sabo paribo bahar laga area to view to sabo paribo. Aram para etu la view tu sabo paribo, dikhi ase na? Etu para aram ekta bhal view ase, aru dikhai dibo moi apni khan ke. Etu sabi, fridge ekta bhal rakhi na ase, yate bi ekta ase. 2K te fridge bi pai jabo, apni fridge use kuribo. Etia to sabi, Valentine Day ahi ase, Valentine Day to apni khan sathi khan logote enjoy kuribo karne. To kote ase koile to yate ekta ase, aru yate TV khan la facility rakhi na ase, sabo paribo. TV la facility bi rakhi na ase. Toilet room, etu toilet room te attach kuri na ase yate. Aru bed etu single ase de, single la price 2000 ase. Etu la price to silver laga to 2000 ase. Aru yate bed to eman dangor ase de, dangor, bishi dangor ase. Yate para view saise koile to apni khan sabi, sabi. Etu la view tu sabi, ekdom bhal dikhi ase na? Aru room to ekdom first class apni khan dikhi ase. To enika ase etu la room la condition tu. To etu la price to 2000 rakhi kena ase. To apni khan ekbar ahibi, etu visit kuribi. Aru moi cafe te loi jabo, apni khan cafe bi dikhabo upor te kena ki ase. To etu toilet room, yate Godrej facility, yate aru fridge khan laga pani khan khabo karne, thanda pani khabo karne bi facility rakhi kena ase. To room khan apni khan ke moi dikhai dise, yate facility khan laga bi koi dise. Ekta facility miss asile, moi apni khan ke etu video te koi dibo. Wi-Fi yate free ase. Wi-Fi khan connection karne eko digdar nai. Facility to apni khan ke dikhaise, room khan kinika pura A to Z. Yate platinum, gold, silver, deluxe tinta room dikhaise apni khan ke. Kineka lagise apni khan, bhal lagise koile ekbar yate ahi kena visit kuribi. Etia to na facility saise, iman bhal ase. To ekbar visit kuribi etu Royal Guest House te. To Royal Guest House te apni khan aha nai koile to Dimapur town pra moi dikhi ase sobse best hotel to etu ase. Kile moikhan alag alag hotel te jaise, jai kena berai kena saise, hoile iman to facility thaka nai. Yate to facility bishi bhal ase, aru price bi reasonable ase. Eneka nohoi, apni video te sabo ekta price koise aru aha piche te alag price. Ami juntu video te koi ase, apni khan kiba kibi hoise koile apni jai kena kobo pare, "Hoi, apni to juntu koa to bishi, tahan bishi loise." Utu time te moi lai kena ahi kena tahan logote kobo pare na. To bhal lagise koile apni like and subscribe, share kori dibi, aru yate visit kora to na pahoribi koina apni khan ke janai di ase, ekbar visit koribi. Etu bitor te etia to meeting choli ase manu khan la, to moikhan bitor te gusi nugushibo. To apni khan ke dikhai di ase, cafe to yate ase de, upor te ase, Royal Cafe di ase, ke ase.